Propagandowe sztuczki kaczystów okazały się klęską. Zwodzenie Polaków i Eurosojuza nie powiodło się. Propozycje kompromisów zawiodły. W tej sytuacji kaczyści złamali międzynarodowe konwencje i sięgnęli po broń, której mogą używać tylko prawdziwi demokraci. Oto Szydło wystrzeliła w stronę Europy uchwałę, która mówi, że w Polsce prawa i wolności obywatelskie nie są zagrożone. Takiej podłości nie znała historia ludzkości. Na szczęście system obronny nie zawiódł i zdemaskował prawdziwe zamiary kaczystowskich zbrodniarzy, czyli próbę obrażania Polaków. Dzięki rewolucyjnej czujności towarzysza Schetyny udało się jednak wykryć coś znacznie gorszego, czyli profanację konstytucji. Za te zbrodnie kaczyści jeszcze zapłacą i będzie żyło się lepiej. Będzie żyło się lepiej wszystkim.